esperanza para nuestra vida y nuestro ser. Cada día, si escuchamos la palabra, es como que cada día Dios lava nuestro ser, nuestra vista, nuestra forma de ver. Por eso, muy importante el poder estar desde temprano y poder escuchar su palabra, la cual nos llena de vida a nuestro ser. Vamos a comenzar alabando esta mañana. Vamos a cantar el himno número 330. Himno 330, Alcancé salvación. De paz inundada mi senda ya esté. Oh, cúbrala un mar de aflicción, mi suerte cualquiera que sea, diré: alcancé, alcancé salvación. Alcancé salvación. Alcancé, alcancé salvación. Ya venga la prueba o me tiente Satán, no amengua mi fe ni mi amor, pues Cristo comprende mis luchas, mi afán. Sangre vertió en mi favor. Alcancé salvación. Alcancé, alcancé salvación. Feliz yo me siento al saber que Jesús libróme del yugo opresor, quitó mi pecado, clavólo en la cruz. Gloria demos al buen Salvador. Alcancé salvación. Alcancé, alcancé salvación. La fe tornaráse en gran realidad. Al irse la niebla veloz, desciende Jesús con su gran majestad. Aleluya, estoy bien con mi Dios. Alcancé salvación. Alcancé, alcancé salvación. Por Jesucristo es que hemos alcanzado la salvación, por ese sacrificio el cual hizo en la cruz. Cada uno, aquel que cree en su corazón realmente, que Jesucristo murió por sus pecados. Puedes recibir esa salvación, la cual nos permite llegar hacia el Padre. Y la voluntad del Padre es que todos lleguemos hacia Él, pero solamente lo podemos hacer mediante la sangre de su Hijo Jesucristo. Hermanos, saludamos a todos, también animamos para que puedan pasar a los asientos de adelante, apagar sus celulares o ponerlos en modo silencio de vibración. Así también podemos atender la prédica, también lo que Dios tiene para nosotros principalmente. Vamos a seguir alabando esta mañana. Vamos a cantar el himno número 331. Himno 331, Todas las promesas del Señor. Todas las promesas del Señor Jesús son apoyo poderoso de mi fe. Mientras viva aquí cerca de Jesús luz, siempre en sus promesas confiaré. Grandes, fieles, las promesas que el Señor Jesús ha dado, grandes, fieles, en ellas para siempre confiaré. Todas sus promesas para el hombre fiel, el Señor en sus bondades cumplirá. Y confiado sé que para siempre en Él paz eterna mi alma gozará. Grandes, fieles, las promesas que el Señor Jesús ha dado, grandes, fieles, en ellas para siempre confiaré. Todas las promesas del Señor serán gozo y fuerza en nuestra vida terrenal. Ellas en la dura lid nos sostendrán y triunfar podremos sobre el mal. Grandes, fieles, las promesas que el Señor Jesús ha dado, grandes, fieles, en ellas para siempre confiaré. Las promesas que el Señor nos ha dado realmente nos traen la paz, la felicidad, la paciencia. Es el amor que realmente quiere darnos a cada uno de nosotros. Por eso, esas promesas es lo que Dios quiere dar a sus hijos. Por eso, mientras más nos acercamos hacia Él, Él también desborda de este amor incondicional, el cual nos quiere dar. Así también mandamos saludos a los hermanos que sintonizan mediante las redes sociales, en Facebook con la sigla de Misión Buenas Nuevas La Paz o Misión Buenas Nuevas Bolivia, y pueden mantenerse también al tanto de las diferentes actividades que se tiene en la iglesia, también lo que es IYF, lo que es también a los hermanos que sintonizan también Radio Jerusalén y pueden escuchar la palabra de los siervos alrededor del mundo, escuchando siempre el Evangelio. Saludamos a todos ellos con un cordial abrazo y que también les invitamos para que puedan venir a su iglesia para poder escuchar la palabra también. Sí, hermanos, vamos a cantar una última alabanza, el himno número 332. Himno 332, Confío yo en Cristo. Confío yo en Cristo, que en la cruz murió, y por su corte listo, voy a la gloria yo. Con sangre tan valiosa, mis culpas lava Él. La derramó copiosa el santo Emanuel. Me cubre tu justicia de plena perfección. Tú eres mi delicia, mi eterna salvación. Jesús, en ti descanso, reposo tú me das. Con calma yo avanzo al cielo donde estás. Venid, a ti me invitas a disfrutar, Señor, delicias infinitas y celestial amor. Espero yo mirarte, oír tu dulce voz. Espero alabarte, mi Salvador, mi Dios. Hermanos, hasta aquí con la alabanza. Vamos a invitar al presentador de esta mañana, hermano Rubén Ancari. Gracias. Buenos días, hermanos. Por la gracia de Dios estamos aquí nuevamente reunidos, ¿no? Para escuchar la esperanza, la palabra del Señor mediante el siervo, ¿no? Vamos a comenzar el programa. Vamos a invitar al hermano Martín Quispe para la oración. Buenos días, vamos a orar. Gracias, Señor Jesús, esta mañana. Un día más de vida, Señor, que nos das, nos regalas. Un maravilloso día, Señor. Y también agradecido, Señor, por la salvación. Regalaste, Señor, un regalo tan precioso, Señor. Por eso, Señor, estamos reunidos, tu pueblo santo, hoy. Señor, acá reunidos formamos una iglesia, un templo, Señor, tu pueblo santo, una iglesia santa, Señor, delante de tus ojos. Señor, tú mismo dirija hoy un día especial, Padre Santo. Señor, tú reúna a los casados, casadas, a los jóvenes, Señor, tu pueblo que está en camino, Señor, que lleguen más pronto, Señor, para poder escuchar tu palabra. Señor, tú dirija la iglesia Santa Cruz Cochabamba, tú dirija, Señor, Caranavi, donde esté tu pueblo reunido, tú mismo guía, Señor. Hoy día es un día especial, Padre Santo. Gracias, Señor. Tú mismo dirige a los siervos tu palabra, Señor, para poder recibir, para poder estar, Señor, conectados con la iglesia. Gracias, Señor. Tú mismo dirija a tu pueblo. Así te pido esta mañana en tu nombre poderoso, Señor Jesús. Amén. Bueno, hermanos, ¿no? Como cada domingo tenemos presentaciones, también una parte bien importante, ¿no? El testimonio, ¿no? Hermano Peter, le podemos invitar al hermano Peter para que dé un testimonio cómo está su vida de creencia, cómo viajó. Cada uno de nosotros tenemos un testimonio especial, ¿no? Más antes yo era difícil querer salir, pero ahora hay que hacer ya previa solicitud para hacer un testimonio. Que bueno, Dios permite así ordenarnos. Gracias, hermano. Buenos días, pastor. Buenos días, hermanas, hermanos. Bueno, esta mañana a mí me tocó, ¿no? Realmente Dios me da la gracia, ¿no? De que mi persona, mi familia, más que todo mi célula, hoy estamos preparando el momento. Dios nos dio la gracia, ¿no?, de que estemos participando tempranas horas. Además, también permitió a mi familia, ¿no?, que vayamos a Colombia, cuando no estaba en la iglesia, jamás había pensado yo, por mi mente no pasaba tampoco de que yo un día iba a ir a participar, a conocer lugares como Colombia, Perú, Argentina, ¿no? Donde vamos a... Solamente tenía el pensamiento de ir tal vez a mi pueblo, mínimo, o tal vez hasta Copacabana, ¿no? Pero la iglesia, la fe nuestra, más que todo la gracia que nos da nuestro Creador, nuestro Señor Jesucristo, nuestro Salvador, hace que tengamos actividades como la que tenemos, ¿no? Y por eso esta mañana quería compartirles el viaje que hicimos con mi esposa, un miembro de mi célula más, la hermana Gladys Zaire, ¿no? Es la compañera de trabajo de mi esposa. Ella también tiene el corazón abierto de participar, de querer estar en las cosas de Dios, ¿no? Ella es una persona que está muy conectado con la iglesia, ¿verdad? Es la palabra. Esta mañana quería compartirles un pasaje bíblico que en la iglesia de Colombia nos compartió el pastor, el disertante, ¿verdad? El último día, el domingo era, el que nos compartió, dice, está en Mateo, capítulo 18, versículos del 21 al 35. Hola, hola. Entonces, solamente un versículo les voy a compartir ya. Dice la palabra: "Entonces se le acercó Pedro y le dijo: 'Señor, ¿cuántas veces perdonaré a mi hermano que peque contra mí? ¿Hasta siete veces? ¿Hasta siete?'". Dice. Jesús le dijo: "No le digo hasta siete, sino aún hasta 70 veces siete". Entonces, esa palabra yo había oído aquí realmente a varias veces, ¿no? Cuando el pastor o algún evangelista o algún hermano o guía o diácono compartía, ¿no? En mi zona cuando estaba en la 8. Y realmente esa palabra llegó a calarme, ¿no? Yo digo, hay muchas dificultades a veces en la vida, ¿no? Como dijo el pastor, nos dejamos llevar más por las dificultades, por nuestra razón, por nuestro pensamiento. Pero Dios dice que debemos oír su palabra, ¿no? Conectarnos con Él. Porque conectarnos con Él, no hay sufrimiento, no hay preocupación, no hay pensamiento, ¿no? El pensamiento es donde nosotros nos domina más que todo. A veces tenemos un malentendido entre hermanos, inclusive a veces hay, por ejemplo, el caso mío es los compañeros de trabajo. Entre ellos se pelean, a veces se miran mal, o a veces, bueno, sencillamente por el trabajo se dificultan, ¿no? Entonces, esta palabra a mí trabaja, ¿no? Trabaja en mi corazón y realmente en este tiempo también me hizo, trabajó, ¿no? Mi mente, recordando las palabras que he recibido. Pastor también decía, ¿no? Ustedes se dejan llevar más con los pensamientos, sin embargo, la iglesia que les guía, que estemos conectados con nuestro Creador, agradecidos por la salvación, por esa gracia que nos regaló, ¿no? Al morir Jesucristo en la cruz, nos reivindicó del todo el pecado. Pero nosotros, ¿qué ponemos más antes? Pensamientos, ¿no? Nos dejamos llevar. Entonces, yo en esta oportunidad, en esa palabra he estado así, más que todo reflexionando, ¿no? Y para mí esa palabra me sirve mucho en mi trabajo, como les decía, porque las dificultades a diario yo vivo. Los lunes al menos, cuando voy, digo: "Ya, ¿qué problema tendré?", digo. Siempre, ¿no? Que el domingo o el sábado, cuando estaban de turno, alguna cosa que no han hecho y se quieren justificar mintiendo o culpando esa tarea que no ha hecho a otra persona, ¿no ve? Así es en el trabajo. No quieren reconocer tu error. Entonces, ¿qué Dios me da este pensamiento de que tienen que disculparse, o sea, perdonar, ¿no? Es lo que debemos hacer siempre entre nosotros, inclusive aquí viviendo en la fe, en la iglesia, pasa esa dificultad. Eso es lo que dijo pastor, ¿no? A veces nosotros, por una reflexión o una exhortación que recibimos del pastor, nos enojamos, ¿no? Decimos: "¿Por qué nos exhorta si yo todos los días vengo, escucho, diezmo y estoy haciendo las cosas?", pero a veces nos equivocamos, no hacemos como nos indica el siervo, ¿verdad? Entonces, siempre recibimos una exhortación, pero nosotros no queremos reconocer esa exhortación. Entonces, somos así, ¿no? Entonces, desechando eso, como dice la palabra, aunque nosotros tenemos que doblar las veces que tengamos que hacer. Entonces, esto quería un poco compartirles, hermano, y también comentarles, ¿no? Los hermanos de Colombia tienen el corazón conectado a la iglesia, ¿verdad? Ese campamento que hicieron, lo hicieron ellos. Tal vez un poco apoyó Perú. Perú se fueron 400 hermanos, ¿no? Habían ido en una flota, llegaron en 4 días, según testimonio que ellos han dado también, ¿no? Y realmente ese corazón unido que tenían, se sentía en el seminario, ¿verdad? En el campamento. Entonces, yo he podido compartir con ecuatorianos, ¿no? En oportunidad, inclusive me mandaron saludos a la hermana Rosa, ¿no? Los ecuatorianos son cariñosos, los colombianos igual. Me testificaron, ¿no? Con una persona con el cual he estado muy de cerca, hermano Camilo, ¿no? Un hermano que salió de la droga, estaba en la droga, su esposa se casaron por la gracia, ¿no? Recibió mucha gracia el hermano. Entonces, él nos testificaba en el momento que nos hacía pasear después del campamento, ¿verdad? Ella tiene su corazón conectado con la iglesia, él está cuidando a los niños, guiando a los niños, ¿no? Entonces, tanto su esposa como un hermano más que, bueno, yo creo que eso voy a testificar otro día, es para largo, ¿no? Entonces, esto quería compartirles, hermano, y agradecido yo estoy con Dios, ¿no? Por permitirme ir a Colombia y a dónde más nos llevará. Gracias, hermanos. Qué precioso, ¿no? Ir a escuchar la palabra. Como siempre los pastores dicen, es diferente sabor, ¿no? Un sabor muy importante, ¿no? El anterior fin de semana, el domingo, yo le comentaba a la hermana Rosa cómo es el chicharrón de Ecuador. Diferente, tiene el mismo ingrediente, pero un sabor muy diferente, ¿no? Igual, muchos de nosotros conocen el chicharrón de Cochabamba, el chicharrón de La Paz, muy diferente, ¿no? Ese sabor de la palabra que tiene que fluir en nuestros corazones y que cada siervo da ese corazón, le da la palabra a cada uno de ellos y para que nos las transmita a nosotros y nosotros recibamos con un corazón bien vacío, ¿no? Pero para tener esa palabra, ¿no? Ese aceite espiritual que nos va a dar mucha esperanza y mucha fuerza, ¿no? También invitamos a la hermana Lourdes Pati para que dé su testimonio también. De esa forma escuchar cómo, ¿no?, Dios trabaja en cada uno de nosotros. Hola. Buenos días al pastor, a los siervos, a los hermanos, muy buenos días. Sí, Dios me da la gracia para compartir también cómo he vivido en Colombia. Bueno, a un principio sí, como que no quería ir, porque sí, en mi corazón he deseado, pero después preguntando a las hermanas, ¿quién va a ir? ¿Con quién voy a ir? Así, como que nadie se animó a ir. Entonces, solamente mi esposo, una hermana de la zona, mi persona, decidimos, por guía del pastor, ¿no? También preguntamos a la misionera si podíamos viajar. Ellos dijeron que sí. Bueno, Dios así pueda trabajar en mi vida. En la primera noche que llegamos allí, participamos del evento, yo escuchaba también, ¿no? La prédica, como que llegó también a mi corazón. Pastor predicaba sobre el nuevo nacimiento, San Juan 3, del 1 al 6, pero solamente voy a leer un versículo. San Juan 3, el 6. Dice: "Lo que es nacido de la carne, carne es, y lo que es nacido del Espíritu, espíritu es". Así, ¿no? Como nosotros venimos de Adán. Pastor decía, para llegar a Dios tenemos que pasar primero por Jesucristo. También decía que ponía ejemplos también, ¿no? Sobre el renacuajo, ¿ya? Cómo vivía el renacuajo en un estanque, en un lago. Si este renacuajo salía como renacuajo afuera, entonces moría. Y este renacuajo se tenía que convertir en una rana, ¿no? Para salir afuera. También mencionaba de la oruga, ¿no? Un gusano que no nos agrada verlo, ¿no? Es despreciable a nuestra vista. Esta oruga también, con el tiempo se convertía en una mariposa, al cual a nosotros nos agrada ver. Así también nuestras vidas, como un renacuajo o una oruga, estaba antes de conocer el Evangelio. Nosotros casi no salíamos, ¿no? Solamente conocíamos aquí, nada más. Como decía mi esposo, mínimo íbamos a Copacabana, así. No salíamos, ¿no? Siempre aquí, en nuestras cosas, en las cosas del mundo, así. Ni siquiera íbamos a los yungas, teníamos miedo, pero ya fuimos varias veces, ¿no? Así. Así también, nosotros, así como el renacuajo, la oruga éramos, Dios nos permitió, así por el Evangelio, conocer otros países, ¿no? Nosotros nunca habíamos pensado ir a ningún otro país. Y como esta vez nos permitió Colombia, realmente muy, muy bonito Colombia, muy hermoso. También los colombianos muy, muy amigables, ¿no? Nos compartían su testimonio. Es largo, ¿no? De compartir de cada uno de ellos, realmente es admirable lo que también ellos han pasado y cómo han llegado a la iglesia. Nos han hecho conocer lugares preciosos de Colombia, ¿ya? Así nosotros, como viviendo como una oruga, un bicho feo, ¿no? Así Dios, por el Evangelio, nos hizo nacer de nuevo. Hace 7 años llegamos a la iglesia, conocimos la iglesia, realmente estamos muy felices, muy gozosos de estar dentro de la iglesia. Es solamente compartir eso. Gracias. Qué precioso, ¿no? Cómo viajan los hermanos, cómo Dios les permite, ¿no? Yo comentaba, ¿no? Un día de reunión de casados, ¿qué se va a servir, hermano, en la noche? Decía, ¿no? Y yo decía, no, un tintico, tintico, en tintico había sido el café en Colombia, ¿no? ¿Cómo no? Qué bueno. Ahora vamos a ver, siguiendo el programa, vamos a ver un video resumen, visita de los pastores de Corea del Sur. Cómo ellos con su corazón nos brindaron todo eso. Bolivia se unió en un solo corazón para recibir a los siervos de Dios. Tras su arribo al Aeropuerto Internacional de El Alto, a pesar del desafío físico que representa la altura para nuestros visitantes, su llegada marcó el inicio de un tiempo de gracia. Así comenzamos una labor que impactó y bendijo a todo el país. Conferencia magistral, educación de la mentalidad y el corazón, una nueva esperanza para la juventud. Decenas de voluntarios bolivianos trabajaron incansablemente, demostrando que el cambio comienza con un corazón dispuesto a servir a los demás. Este evento se vio prestigiado por la presencia de la ministra de Salud, y Deportes junto a senadores, rectores y autoridades académicas. A ellos se unieron más de 200 personas entre miembros y voluntarios de la Fundación Internacional de Jóvenes, quienes junto a participantes en general dieron vida a esta gran jornada de integración. En una alianza estratégica con la Cámara de Senadores, la Fundación Internacional de Jóvenes llevó a cabo la conferencia magistral Educación de la Mentalidad y el Corazón. No solo realizamos eventos, construimos una nueva generación de líderes con una mentalidad fuerte y un corazón sano. La transformación llegó al corazón del recinto penitenciario de San Pedro. Con la presencia de nuestro director, Jin Kiso, celebramos una nueva ceremonia de graduación. La tarde se llenó de esperanza con una presentación musical muy especial a cargo de un exalumno, abriendo paso a las palabras de bienvenida del coronel Juan Carlos Rebollo, director nacional de Seguridad Penitenciaria, y el mensaje de circunstancia del teniente coronel Daniel Mérida, director general de Régimen Penitenciario Bolivia. Durante la conferencia magistral, el director Jin Kiso enfatizó que la verdadera libertad comienza con un cambio de mentalidad. Este mensaje cobró vida en la entrega de certificados, donde los privados de libertad se graduaron en educación para el desarrollo del intelecto y teología. El reconocimiento otorgado por régimen penitenciario a nuestra labor reafirma nuestro compromiso. El cambio es real, incluso en los lugares más desfavorecidos de nuestra sociedad. En la Fundación Internacional de Jóvenes seguimos construyendo un futuro de esperanza. Bajo el lema Eterna Redención, el auditorio del Colegio de Abogados se convirtió en el epicentro de una jornada de profunda reflexión. El ambiente se llenó de solemnidad con una conmovedora interpretación acústica. Que junto a las alabanzas y la maestría de los jóvenes talentos en las cuerdas, prepararon el corazón de los asistentes. En la enseñanza, el pastor Antonio Michel Sánchez destacó la relevancia histórica de la Biblia, el libro más difundido de la humanidad. Como momento cumbre, recibimos desde Corea del Sur al pastor Jin Ki-so, quien compartió un mensaje transformador: la salvación es por gracia, no por méritos humanos, sino por la obra perfecta de Jesucristo. Con la certeza de que somos justificados por su palabra, la jornada concluyó con la entrega de certificados y el firme compromiso de seguir llevando esperanza a toda Bolivia. Bueno, mi nombre es pastor Aldo Germán Illanes Torres, soy de la Iglesia Shalom y estamos acá en el seminario. Hemos estado escuchando la palabra del Señor, una palabra que edifica, que aumenta nuestra fe, estar realmente convencidos de que Cristo ha hecho una obra en nosotros y que ha cambiado nuestra vida, y también lo importante es evangelizar a las otras personas feliz, contento con esa seguridad de que mis pecados han sido perdonados por una sola vez, y entonces ahora sí a trabajar y enseñar esto que yo estoy sintiendo en este momento a otras personas. ¿Dios está trabajando en Bolivia? Sí, estamos trabajando ahora con el Ministerio Carcelario en San Pedro, y me va a servir mucho, mucho lo que yo he escuchado hoy día para transmitir a otras personas. Muy buenos días, buenas tardes, buenas noches. Mi nombre es Antonio Michel, soy el pastor, coordinador y director de la región occidente de Sociedad Bíblica Boliviana. Para mí ha sido bastante satisfactorio por dos razones. La primera, por ser invitado a exponer el origen de la Biblia, y me voy muy agradecido por recibir una buena retroalimentación de la palabra del Señor con el pastor invitado desde Corea. Ya son 2 años que estamos con esta actividad y seguiremos apoyando en nombre de Sociedad Bíblica Boliviana. Que el Señor los bendiga. La ciudad de La Paz fue sede de un transformador seminario bíblico los días 21 y 22 de enero, una convocatoria histórica que unió a delegaciones de Cochabamba, Santa Cruz, Oruro, Potosí, Sucre y Tarija en un solo sentir. Las voces del grupo Canto de Esperanza y el coro Nueva Alegría prepararon el camino, elevando una alabanza que conmovió los corazones. El mensaje central, impartido por el pastor Johnson Park desde Corea del Sur, devolvió la esperanza a cientos de personas al revelar una verdad eterna: nuestra redención no es por esfuerzo humano, sino por la obra perfecta de Jesucristo. 스스로 안 되는 사람이에요. Mí mismo no puedo hacer. 그런데 예수님 뭐라고 하시느냐면은, Pero Jesús, ¿qué dice? 일어나 네 자리를 들고 걸어가라. Levántate, toma tu lecho y anda. 예수님 여러분 38년 된 병자에게 하시는 이야기처럼 Como Jesús habló a ese enfermo, 우리에게 똑같이 말씀하세요. De misma manera está hablando a nosotros. 내가 십자가에 못 박혀 돌아가면서 죽으면서 Muriéndome en la cruz. 네 죄를 다 씻어놨어. Sí, limpié tus pecados todos. 너 거룩해. Tú eres justo. 너 의로워. Tú eres justa. 너 그거 믿어야 돼. Eso debe creer. 예수님, 내가 의롭게 되고 싶습니다. Jesús, yo quiero ser justo. 의인이 되고 싶습니다. Quiere ser limpio. Así, tras dos noches de profunda bendición, nos despedimos con la certeza absoluta de que ante Dios, hoy somos santos, perfectos y justos. Con este encuentro cerramos un ciclo glorioso de actividades, un tiempo donde Bolivia entera fue testigo del poder de Dios, transformando vidas para siempre. Somos santos, justos y perfectos, ¿no? Continuando con las presentaciones, Rob va a venir con las presentaciones. El grupo Canto de Esperanza, un aplauso para el grupo que va a abrir los corazones a cada uno de nosotros. Nos van a interpretar dos temas: Salvaste mi alma, Tú eres la luz. Tú eres la luz de mis mañanas, agua de manantial que calma mi sed, pan que sacia el hambre de mi alma, manto que cubre a todo mi ser. Tú eres la luz de mi amanecer, Agua de manantial que calma mi sed. Tú eres la luz en la oscuridad, calma en la tempestad, vuelo de libertad. Tú eres la luz en la oscuridad, calma en la tempestad, vuelo de libertad. Tú eres la luz de mis mañanas, agua de manantial que calma mi sed, pan que sacia el hambre de mi alma, manto que cubre a todo mi ser. Tú eres la luz de mi amanecer, agua de manantial que limpia mi ser. Tú eres la luz en la oscuridad, calma en la tempestad, vuelo de libertad. Tú eres la luz en la oscuridad, calma en la tempestad, vuelo de libertad. alejado de Jesús, agonizando en mi vida, sin rumbo a seguir. Cada día que pasaba, perdía mi existir en un mundo afligido y lleno de dolor. Una mañana desperté, vi tu rostro frente a mí, me llamaste y me dijiste: "Hijo, ven a mí". Mi Jesús, salvaste mi alma y mi ser. Para no alejarme de ti, mi Jesús, salvaste mi alma y mi ser. Ahora dame fuerzas para no alejarme de ti, mi Jesús. Yo vivía triste, alejado de Jesús, agonizando en mi vida, sin rumbo a seguir. Cada día que pasaba, perdía mi existir en un mundo afligido y lleno de dolor. Una mañana desperté, vi tu rostro frente a mí, me llamaste y me dijiste: "Hijo, ven a mí". Mi Jesús, salvaste mi alma y mi ser. Ahora, para no alejarme de ti, mi Jesús, salvaste mi alma y mi ser. Ahora dame fuerzas para no alejarme de ti, mi Jesús. Qué bueno, ¿no? Cómo Dios permite al grupo, ¿no?, abrir nuestros corazones para que escuchemos la palabra también. De esa forma, tener un corazón bien vacío para recibir esa palabra, ¿no? Invitamos ahora también, continuando con las presentaciones, mientras se van preparando, al coro, ¿no? Nueva Alegría, que también, como vimos en el video, cómo tan preciosamente Dios preparó, ¿no?, en la visita de los pastores, para con un solo corazón recibir esa palabra y esa esperanza, ¿no?, tan importante, ¿no?, para cada uno de nosotros, ¿no, hermanos? Los recibimos con un aplauso, ¿no?, al coro Nueva Alegría, quien nos van a interpretar dos temas, ¿no? Alabanzas, Proclamaré a todo el mundo Bueno es alabarte, Señor. Por la sangre del Cordero, perdón tengo yo y su hijo por siempre yo soy. No sé cómo expresar el gozo que tengo en Cristo Jesús. La mano de Cristo me guía, Él siempre conmigo está. Salvo yo soy por la sangre del Cordero, perdón tengo yo y su hijo por siempre yo soy. En mi corazón está Cristo, es mi amado Salvador. Alabaré eternamente el gran amor de mi Señor. Salvo yo soy por la sangre del Cordero, perdón tengo yo y su hijo por siempre yo soy. Qué bueno, ¿no? Como Dios permite, ¿no? Ahora, hermanos, pedirles, ¿no?, que pongan sus celulares en modo silencio para no interrumpir la parte más importante, que es la palabra, ¿no? Como Dios va a permitir al siervo para que nos comparta la esperanza, ese corazón de Dios que nos muestra a cada uno de nosotros, ¿no? Para poder, de alguna forma, siempre avanzar mediante, ¿no?, mediante los siervos, mediante la iglesia, con un solo corazón, con un corazón vacío para recibir esa preciosa palabra. Nuevamente, ¿no?, pedirles que pongan en modo silencio sus celulares para no interrumpir, ¿no? De esa forma, poder entender y recibir la palabra con todo corazón y con bien predispuestos, ¿no? Y pedir más que todo al Señor que nos dé mucha paciencia, que nos dé sabiduría para entender el mensaje que Dios nos manda, ¿no? Invitamos al pastor para que de esa forma también pueda abrir nuestros corazones, dando un mensaje, ¿no?, de esperanza a cada uno de nosotros. Thaqt'asipxañäni. San Mateo qillqatwa, capítulo 7. San Mateo capítulo 7, verso 13, ukawjitata liyt'apxañäni. Ist'aptati. Yaqhipanakaxa ikiñaruw uskusipxi, ukat nayaxa uñch'ukisktwa. Nayaxa arunak parlawa, jupanakasti ikirasipkiw saraktwa. Ukat aka alayatxa, taqikuna uñjasi jumanakaruxa. Jan sum ist'kta ukaxa, monitorski ukaxa, wali askiwa utjañapaxa. Kunats yaqhipanakax colerata sasi inas amuyapxsta, pero jani sum ist'ti ukataw nayax jach'at art'arakta, arsurakta. Jichhaxa wali sumapuni wakt'ayapxatayna. Jikxataptati. San Mateo capítulo 7, verso 3, ukhata qalltapxañäni. Taqinit jikxatapta. K'ullk'u punku tuqi mantapxam, chhaqhañaru irpiri thakhisti anchuwa. Punkupasti wali anchurakiwa, waljanirakiwa uka tuqxa mantasipki. Jalañaru irpiri thakhisti wali k'ullk'uwa, punkupasa uka kipka k'ullk'urakiwa, juk'anikirakiwa ukaruxa mantapxi. Amuyasipxam. Khitinakatixa Diosatwa parlta sasa, k'arisisa sarnaqapki ukanakatxa, jupanakasti ovejanakaru uñtatawa jumanakana ukaruxa jutapxi, ukampisa chuymanakapanxa yanqha lunthata qamaqinakawa, jumanakaxa luräwinakap tuqiwa uñtapxasma. Yatipxtawa janiwa ina ch'aphinakatxa uvaxa apthapitäkiti, ni higo aliqa ch'aphirak quqatsa apthapitäkarakiti. Taqi suma quqaxa suma achunakwa achu, jan suma quqasti uka kipka jan wali achunakrakwa achuraki. Suma quqasti janiwa wali achunakxa achkaspati, janirakiwa jan wali quqasa suma achunakxa achkarakispati. Taqi jan wali achuri quqaxa phat'anukutañapawa, ukatsti ninaru phichhantatarakiñapawa. Ukhamasti jumanakaxa luräwinakapa tuqiwa uñjaptaxa. Aka verso 3 ukhanxa jiwasar uñist'ayistuwa. Utjiwa pä thakhi uñist'ayistuxa. Mayaxa wali k'ullk'u, maynisti wali anchuraki. Kunatsa ukham jupax wali anchu thakhiwispachaxa. Pä jakawita yatichaskistuxa. Yaqhipanakaxa pä jakaw apapxixa. Yaqhipanakasti uka anchu punkukanjamaw sarañatakiw wakicht'asipxi. Ukax jiwañar apiriwa siwa uka anchu thakhiwkaxa. Mayniri ukasti k'ullk'urakiwa, ukaruxa juk'akirakiw sarapxaraki. Kunas juk'akix sarapachaxa. Jupatixa yatispaxa kawkharus uka anchu phukuxa api purïki ukaxa chhaqiwa. Janiw qullqi, chhaqi, tiempo, usuntañanak pierde. Hasta jakäwipampach apt'asi. Ukatxa, jupaxa, uka k'ullk'u punku uñt'aspän ukaxa, ukaxa wiñay jakan churiri punkupi. Ukaxa suman jakasiña. Ukax wali suma sarnaqasiña. Taqikunas wali bendecita, ch'amancht'ata. Kawkïr punkunjama sumax sarasmaxa. Janit arsupktaspa. Jumanakax kawkïr punkurus sarañ munaptaxa. Uka k'ullk'uruxay sarañ munaptaxa, taqi maynis uk munañasawa. Chiqansa yaqhipanakaxa, llakt'asiñjamapï uk uñtañaxa, uka anchu punkunjamaw sarantawayxapxixa. Wali anchu thakiru. Anchu punkuki ukaru. Jupanakax ukaruwa, wali suma amuyt'asjamakiw, amuyatat sarapxi, kunatsa uka anchu thakir sarappachixa. Ukatxa, facilakiw ukar sarañaxa. Ukati jasakiwa taqikunasa uka thakinjam sarañaxa, uka punkur puriñasa. Ukatxa, k'ullk'u punkur sarañaxa, a vecesaxa, jani facilakiti, ch'ama tukt'as sarañapi, kunats jupanakaxa, uka anchu phuku thakinjam sarapxaxa, uka anchu punkunjamarux puriñkamaxa, uka jupanakax wali jasakiw sarapxixa. Ukat kun jan walt'apki ukaxa, janiw ukax sarqhiristi sapxiwa. Ukhampaxaya, jupanakaxa wali suma facilaki, wali sumak ukat jupanakax ukaru sarapxix, uka anchu thakirux. Taqikuna, jupanaka pierdipxi, q'al qullqsa chhaqayapxi ukhamaw. Ukat kawkïriti k'ullk'u punkunjam sarki ukasti, juk'a jaqikiw ukxa amuyti. Wali ch'ama tukt'añapi uka punkunjam sarañaxa. Khitirak munaspasti uka punkunjam sarañ, uka thakinjam sarañsti. Domingonak jutañax facilakiti iglesiarux, janicha. Jumanakatak wali jasakiti. Negocio alt'asi saraña wali sumaxa. Cliente utji, futuro utjaraki. Fiestanakar saraña. Kawkïris facilakix, iglesiaru o thuqur sarañacha. Ukatxa, anchu thakirjam sarañaxa, facilakiwa, jasakirakiwa. Ukat Biblia tuqinxa mayrak yaticharakisti jiwasaruxa. Wal juk'anikiwa ukarjam sarañi munapxixa. Uka k'ullk'u punkunjamax juk'aki, ukatxa, walt'at jilanakawa aka iglesiatxa. Jupanakaxa, Misión Buenas Nuevas ukar jutasipkaraki. Chiqpachan jakäwipanxa, yaqhawa jupanakan utjäwipana jakäwipaxa. Ucha akar purt'anisxa wali sum arunt'asipxi, wali naxa, ukhamaraki amuyatatxa, jakäwipaxa mayjaskiwa, utjäwipanxa. O sea que janiw arunakarux jupanakax sujetasipkiti. Jumanakaxa, kunjamas amuyt'asiptaxa. Diosax uñch'ukisinkiwa. Kunatsa jan yatichapkistux Diosaxa. Taqi yatix, taqi kun yatix Diosaxa. Uka jumanakax iyawsapxasmat ukaruxa. Supayaxa sallqhipi. Kunjam sallqhixa. Ukat janipi, janiw yatktati nan jakäwixa, nayaxa, yaqha chiqan jakasist wali sumaw sapxtaw. Pä punku uñist'ayistu akanxa, mayaxa anchu punku, mayraki k'ullk'u punku. Maynixa, jakäwipanxa facila uka thaqixa. Kunas tukusiwipaxa, Chhaqtiwa, taqi kun chhaqti. Familiapa chhaqtayani. Kunapachati jumanakaxa kunjams wali ch'amta tukuñaw thakinjam saraptax. Jan walt'äwinakan sarnaqasa. Iglesianxa, kun khitirus iglesiar jutasax wali sumaxa jasak jalanixa. Jumanakatix jutapxsta, yaqhipaxa janchinaki sarnaqapxarakixa, qhipa qhipakiw sarnaqapxi, janchir tukt'asaki. Janiw Diosax ukhamanx irnaqkaspati. Diosat jitiqtatätawa. Ukat pä kastawa utji jakäwinakaxa. Jumanakax kawkïriptasa. Anchu thakhi, k'ullk'u thakhi. Ukatxa mä juk'it maynix tuqinuqixa, ya, sarxa, sasaw sarantawayxixa. Ukataw jupanakax chhaqhañar uskusipxi. Arunak tuqinxa, uka jilampi sarnaqañaxa, mayjt'aypi maynirux. Kunjamsa uka jilampi jumax apasismaxa, kunjamsa jumax khitirus jumax sinti jak'acht'astaxa. Jumaxa ajayun sarnaqta, ukatxa, jumax ajayunjam sarnaqata amuyasta, aun cuando qhipa qhipasay sarnaqkataxa, walikiskiw saptaxaya. Ukatxa, juchara tuqiruwa sarnaqxapxix. Bibliax qillqatanxa sarakistu jiwasaruxa. Pä punku utji, pä jakäwiraki. Aka cuerposaxa apnaqañ munistux. Uksar aksarus ratukiw saranukuñ munixa. Ukax jiwañar apir thakhiwa. K'ullk'ukaxa ch'ama tukt'añapi. Pastor jak'acht'asiñasti, palt'añaxa ch'amati, asxarañjamati, facilakicha. Ukat facilachax kunat sumax nayar jak'acht'asista, kunat sumax nayar jan uttaxa. Pastor jak'acht'asiñax facilakit ch'amachi, asxarañjamachi. Pastoran palt'añaxa mä millón dólares sumaxa gankasma jall ukhamjamawa. Kunas ch'amaxa. Jumaxa kukiriti ch'amäkixa, ukaru jumax sarantañamaxa. Amuyt'aptati. 14 liyt'apxañänchi. Jakañaru irpiri thakhisti, wali k'ullk'uwa, punkupasa, uka kipka k'ullk'urakiwa, juk'ampirakiwa, ukaruxa mantapxi, juk'akirakiwa, ukarux mantapxi. Juk'anikiw ukaruxa purt'apxi. Ukat jilpachaxa, kawkha punkurus jak'achasipxixa. Jumana, amuyt'asipxamcha. Kuna punkurus sarasipkta jumanakaxa. Llakt'asiñjamaxaya. Pastorkunatsa ukham parlxayapxista sapta jumanakaxa. Ukawa chiqaxa. Ukaw chiqa arunakaxa. Jumanakatix jakañ munap facilakixa, wali suma jasanak sarnaqt'asiñ ukham munapstaxa, arunakanxa, siwa, ukaxa, chhaqhaniwa khititixa suma jasa thakhik sarañ munki ukaxa. Ukhamaxaya, punkuxa, k'ullk'uwa punkuxa. K'ullk'u punkur sarañaxa, wali ch'ama tukuñapi. Kawkirinakatixa apnaqapki ukanakaxa, mä guía nax churta. Ch'ama tukuñawk nax churtxa, o jasawkak churtxa. Na jak'ankapki uka parlapkta ukaxa. Uk luram, ak luram. Ukax ch'amati, Facilakicha. Jumanakaxa saptaxa, nayax parltxa, p'iqkiwipta jumanakaxa. Janiw faciläkiti. Pastorax wali ch'amanak churitu. Seminaristaxa sapakiw sarañ muni. Sapitaki. Yaqharax irpi wali may jupax. Ukatxa sapaki sarañ muni, facilakiw, jall ukham. Panin sarapxi, pasaje janiw utjkiti, janiw qullqinikiti, ni pasajita, ukat purapat ch'axwapxix paninix. Kunsa churtxa, seminaristaruxa, jani faciläkiti. Ukatxa niw sapxi jupanakaxa. Naruxa mayji irpnaqitu, janiw na jupamp sarkiristi sapxiwa. Walt'ataniwa, walt'ataniwa, janiw walikiti, janiw kursäkiti sapxiwa. Ch'amawa irptañaxa. Janiw walikiti sapxiwa, apanukupxi jupanakax ukatxa. Anchu punkuruw saranukuwayxi, facilak munix sarañxa. Walt'ataniw ukhama saranukupxi. Kunjamas jumanakar amuyt'ayaptamxa. Amuyatatwa askiti. Ak qillqatan parlaski. Qillqatan parlaski. Aka alwatanxa. Jakawixanxa, anchu punkuruw nax saräxa sapxiwa. Nax k'ullk'u punkunjamakiw saräxa, sañasaw jiwasax. Janiw nayax puedkät sapax sarañaxa. Jakawixana, suma jakañataki, wawanakxataki, ukaru, ukan jikxatawa, wiñay jakaña ukanxa. 15 ukaru purt'arakiñäni. Sara, amuyasipxam, khitinakatixa Diosat palta sasa k'arisisa sarnaqapki ukanakatxa, jupanakasti ovejanakaru uñtatawa, jumanakaru ukaruxa jutapxi, ukampisa chuymapanxa ñanqha lunthat qamaqinakawa. Utjiwa sallqa y chiqas utjaraki. Jumanakax kunjamäptasa, Biblianxa yatichistuwa. Kunapachatix akham mä tamanktanxa, jilanakätanwa, cristianonakätanwa. Ukatxa Misión Buenas Nuevas, ukan miembronakäpxaraktawa. Ukatxa Biblianxa yatichistu jiwasaruxa, kunjamsa amuyt'ayistaspax, yatichistu kawkiris jan walik, kawkiris sumax, uk yatirakiwa. Uka sallqäkwax kunjamäspas. Kamachanisa, kunapachatix mä jaqix sallqän ukax. Akanxa yaticharakistun jiwasaruxa. Amuyasipxam khitinakatix Diosat palta sasa k'arisisa sarnaqapki ukanakatxa. Jumanakasti ovejanakar uñtata jumanaka ukaruxa jutapxi. Ukampis chuymanakapanxa ñanqha lunthat qamaqinakawa siwa. Ñanqhanakawa siwa. Ñanqha lunthat qamaqinakawa. Qamaqix kunjamsa jutixa. Wali jayat jutasax oveja taypinakaruw qamaqix manti. Ukat ovejanakas jayat uñtasis khitisa purisink uñt'apxarakiwa. Lobot qamakit jak'achasisinki. Qamaqit jumar jak'achastama. Ovejanakax kunjamsa uñtixa. Ovejaskich, ovejach juti sasipki ovejanakax, kunjamsa ukaxa amuyasnaxa. Ovejanakax amuyatatxa, ovejach jutaski, ukham amuyasipxi. Ukhamaspati, janit amuyt'apkta, vueltata amuyt'apxañän. Jumanakax ovejanakäptawa. Nayaxa jani pastorakti, naya qamaqïtwa. Qamaq, yanqha qamaq. Kunjams jumanakax nar uñtanipxistax. Ovejama, pastor, nanakan pastoraxaw sasa. Ukat jumanakar jak'acht'asis, jak'acht'asisaxa. Jumanak jak'ankt ukkhaxa, kunsa jichhax uka qamaqix luraspax. Ukatxa, uka ovejarux manq'antiwa uka qamaqixa. Ukat jumaxa ukham manq'antayasismati. Uka jak'acht'asinkiwa. Ovejanakaxa, oveja masipäkaspas ukham uñtix. Ukat liyt'asinakanxa. Ovejanakar uñtatawa jumanakar ukaruxa jutapxi. Ukampis chuymamanxa, chuymapanxa ñanqha lunthat qamaqiwa. Ukaxa ovejanakat isthapitaw jutapxi. Ukat wali sumaqi, wali llamp'u chuymaninaka ukhamaw tukt'apxi. Iglesia taypinsa ukhamarakiw jupanakax sarnaqapxi. Ukatxa manqhar mayjawa, mä jumaruk imanti, kunjamsa iglesiar purintanixa. Ukaxa, jupanakaxa qamaqïpxiwa, oveja isin isintataw jutapxi, mayja ovejam ajanuni jutapxi, yaqha kasta aruni. Ukat akar purinisaxa, uka, jupax yatiwa, ukax chiqati, k'arichi ukx yatxiwa. Ukatxa jak'acht'asini ukhasti. Ukax jak'achasin jupanakaxa, ñanqha lunthata qamaqi chixaya. Kunjams yatsnaxa. Verso 16. Kunjams yatsnaxa qamaqïtapxa. 16 liyt'apxañäni. Jumanakaxa luräwinakapa tuqiwa uñt'apxasma. Yatipxtawa, janiwa ina ch'aphinakatxa uvaxa apthapiskiti. Ni higo aliqa ch'aphirar quqatxa apthapiskarakiti. Janiw uka ch'aphi quqanakatxa wali suma achunak apthapksnati. Janirakiw uka suma higo quqanakatsa ch'aphsa apthapkaraksnati. 20 liyt'apxañäni. Ukhamasti jumanakaxa luräwinakapa tuqiwa uñt'apxäta. Jiwasaxa luräwinakap tuqiwa uñt'apxañänixa, khititixa qamaqïk ukaruxa. Biblianxa siwa. Achunakap tuqiw uñt'añäni sixaya. Ukaxa falsoti, ukax k'ariti, ñanqhati, ukax suma, suma ovejacha. Chiqa sallqachi ukaxa, ñanqhachi ukaxa, kamachinasa. Kunapachat jiwas uñjtanxa, sallqachi ukaxa kamachinasa. Apanuksnati, achampit khuchunuksnaxa, uka quqaruxa phat'anuksnati. Janixay wali quqaqchispatix, ch'apichispaxay. Uka jan wali quqaruxa phat'anukuñaspaw, amuyt'aptati. Achunak tuqiwa uñt'aña uk parlañäni. Kunjamas jiwasan achunakasaxa. Kunjamasa yatiñäni achunakasatxa. Chiqati, uka ñanqha k'aricha. Uka qamaqinakaxa, ak manqhanxa, jaqi manqhanxa, qamaqiw jakaski, patxatsti ovejam isthapt'atawa. Kunjamsa mä qamaqixa luraspaxa. Qamaqix wali jach'a wawaniñatakix jukch'a purakanakxay wayjasipxixa, ukatxa jisk'aña, jisk'a qamaqitunakaw nasix ukatxa. Ukaxa janiw wali jaqikit, kunatsa ovejanakar jak'achasixa, t'unjañatakiw jupanak jak'achas. Amuyt'aptati, mä qamaqxa t'unjañ muni. Uka jisk'a qamaq wawat parlasktanxa. Jakawisana. Ukatxa qamaqiwa. Jiwasan jakawisan qamaqisa jakantasis muni. Kunas jiwasan achunakasaxa. Amuyasiptati. Kuns jumanakax achuqapta. Janit jumanakax uñjapktax achunakamxa. Amuyt'apxañamatakiwa, fácil jumanakax amuyt'apxañam. Aka quqanakat parlkasaxa. Jumanakaxa luräwinakam tuqi uñt'atäpxasma. Yatipxtawa, janiw ina ch'aphinakatxa uvaxa apthapiskiti, ni higo aliqa ch'aphirar quqatxa apthapiskarakiti. Uva quqatxa uvanak apthapiñäni. Ukatxa ch'aphinakatxa janiw higonak apthapksnati. Janisa jiwasa quqäktantixa, pero mä quqa mä ejemplo churaskistuxa. Jakäwinakan kunjamas jumanakaxa jakasiptaxa. Kuna achunakas achuski jumanakatxa, utjäwimana y sarnaqäwinakamana urunakanxa. Janit jumanaka achunak churapkta. Jumanakax parlkasaxa kunjams parlta, kunsa arsuskta. Taqikunawa phuqhasi, jumanaka phuqhaptati. Kunaptas jumanakax ukhamax amuyatamatxa. Jumanaka ña sallqanakaptati, ñanqhanakaptati, sallqapktati, ukatxa sarawasi, ukatxa janiw sarkiti, ukaxa ñanqhawa, k'ariwa. Jakäwisanxa, ukat mä quqar jiwasax uñtasïwita parlt'asnasti, kunasa uka achut saraqi, jichhax juman kuna achunakas saraqi. K'arixay mistsuxa, ch'axwi, ukat kunasa, maynixa uñisisiñaw misti, colerasiña, ukakit mistsu. Ukat suma chuymax mistarakiwa, nayax muntwa siwa. Munataxarusa, nayaxa munastwa, ukham sasaw arstax, janiw ukax chiqäkiti. Jan jumanakax ukar iyawsapxamti. Jiwasan achunakasaxa, aka qillqatanakan jiwasar parlxi, chuyma uñantistu Diosaxa. Uk chiqpach achunakasax kunasa. Jiwasan jan walinaka mistilakasatxa, k'arisiñanaka. K'aristat janich, k'aristaxaya. Ukatxa uñistat janicha, uñistawa. Ukatxa jilam jilam parlta, celasiña, envidiasiña, uñch'ukisiña. Ukatxa adulterionaka, jan walin sarnaqañanaka, ukanakaw utji jiwasanxa. Yaqhipanak jist'asipxiwa. Nayax ofrendañ muntas, yanapt'añ munt, munañ munt, nax Tatitur sirviñ munt, utjit chuymanit janich. Uka utjarakix, ukataw mayjt'asi maynixa. Utjitwa wali sumanaka, utjarakitu jan walinaka. Uka yaqhipaxa suma utjarakitu, jan walix chikchikataw utjitux sapxiwa. Janiw Biblian ukham yatichkistut. Ukatxa uva quqatxa uvt apthapi, ukatxa ch'apt apthapiraki, janixay mä quqatxa ukham pay kasta apthapksnatixa. Kunapachit uka quqxa uñt'ktan ukaxa. Nayax uka quqaxa janiw munkirist ukhamäñapxa. Mä quqa, uva quqatxa, uvak apthapsnaxa. Mä quqar uñtatatanwa. Uka quqax kunak achunakch churixa. Jumax kuna ach churtax, uñjapxañäniw. Kuna ach churat, uk uñjapxañäni. Uka yatiñasaw jiwasaxa. Walt'at maranaka jutapxi. Kunjams jupanak amuyt'apxi. Amuyatatxa jakawipanx kunjamasa. Janiw qhanax utjkiti utjawipanxa. Mayniti purini qhanawa, akwa Diosaxa uka jaqin khititi purt'anki ukanxa irnaqañ qallti. Mä mara juti, phisqa mara juti, tunkaxiwa, 20, 30 jutxi, iyawsañapax kunjams yatiqpachaxa. Ukha juk'at juk'akiraki yatiqix. Janiw Diosax uka jaqin jakkiti. Quqat parlkasax, jumanakax quqaptati. Kunakast quqätasa. Jumax suma achunak churta, jan ukhax jan wali achunak churta. Jiwa, jichhüruxa wali suma achunak churta, qharüruxa jan wali achunakrak churarakta, ukham amuyt'asiptati. Uka qhipäxat amuyt'aptat, jumanakax kunakasta quqaptasa, kunakasta quqaptasa. Nayaxa maynisiwana ukham quqamat sasinaw amuyt'aptax. Jumanakax jakkasaxa, aka uraqinxa, kunakasta acha churaskta, kunakasta achusa. Facilak arsupxi yaqhipaxa. Nayax yanapt'añ munta, Tatituru sirviñ munarakta sapxiwa. Ukat a veces wal luri, jan wal luri. A veces jan walinak luri. Chikataxa suma achunak churi, chikatapast jan wal achunakrak churaraki. Ukhamax utjit janich. Jumanakax kunakas quqaptasa. Jumax suma aski quqätati. Jumanakati suma quqapstaxa, suma achunak churapxätax. Jakawisanxa, kuna achsa churiristxa. Sapa maynir jist'apxirist, kunakasta quqaptasa, mayat mayat iskhiña walispati. Aka nayrat qalltañän, jumax kunakasta quqätasa. Jan wali kunakasta achu jumax churtaxa. Kunakasta achutasa churtaxa. Jumax munapaytati, mä visionïtati, uñch'ksiritati. Ukax walit janicha. Jiwakiti, wali jan wal axtañka, chhaqjamacha. Nayaxa envidiasir, uñch'uksir, uñisirit, pero nax wali sum jaqïtwa sapxiw ukatxa. Ukatxa Bibliax, iglesiarux purt'anirakiwa. Chiqansa, nayar uñt'it uka kunjamsa uñtistuxa. Wali sumaw, ukat jan wali utjaraki. Mayat mayt'ist'apxaña, janiw manq'kasmat amuyataxa. Jumaxa, hermano Osman, kunjam mä quqataw jichhax. Kunakas achh jumax churtaxa. Jumaxa aski suma quqatati. Suma quqatwa siw jupax. Kunakas achh jumax churtaxa. Kunakas achusa. Kunats wali suma quqastaxay, kuna ach churtaxa. Ukax wali suma achuxi. Ukatxa samaraña, ukatxa munasiña, khuyapt'ayasiña, ukanak churtxa siwa. Janiti utjkixa samaraña, pacienciax utjkixa, ukax ch'axwañaki utji. Ukax wali suma achuwa. Jumanakax bambusat mä quq uñt'aptati. Wali ukaxa flexiblepi ukaxa, uksar aksarusa qharaqtaskakiwa, nipir p'akiskiti. Pacienciani uka quqa bambuski ukaxa, aguantiwa doblejataxa, jani p'akiskiti. Ukatxa antut'apta ukax wali suma sayt'xi. Aguantaskakiwa, thayasa, jutixa, jani kamachkisa. Ukat chiqa may qhaqhanuqtakut kutjtanixa, wali fuerzampi jut jiwayaspaw jaqiruxa. Uka bambú uka quqaxa. Ukat uka jaqirux jumax uñkatta wali suma. Pero uka jupa manqhanxa cuchillo utji. Mejoraw ch'axwañaxa. Ukat apstanwa uka utji uka. Ukat nayaxa wal aguantastxa, janiw fácil ch'axwkti. Peligrosokirist ukham amuyastxa. Kunas wali askixa. Ukat, ukax, ukat jani aguantasiñax walikiti. Ukaxa t'unjañaspawa. Corea markanxa utjiw mä wakicht'äwi, kuns lurixa, platunak jaripta manq'asaxa. Walja baldenak umphuqarapta, yaqha paya, kimsa, pusi balde, ukar uphuqarapta. Jilanakaxa ukar jutapxi, ukatxa wal platunakxa jarirapxi, ukat juk'at ukat wali suma q'uma jarst'apxi. Sum jarxasixa, ukat umanak uñjtanwa, kunjamas uñjasix uka platunakax. Q'añuti, janiw. Primer baldexa wali q'añuw, pay juk'amp juk'amp último ukaxa, wali suma q'uma umaxiw. Yaqhip baldenakaxa, ukatxa, wali, janjamaki kuns utjit q'umitjamaw. Ukatxa, mä law aytani ukampi, ukaruxa unxtayi, uka manqhatxa, wali kasta q'añunakaw mistaranixa, kunatsa. Kunayman kasta q'añunakaw ukatxa uñstani. Ukhamapi maynix sumätwa sixaya. Ukat may jiwasax ukham ast jirtsna uksat aksat unxtaysnaxa, q'añuw mistaranispawa. Utjänwa Corea markana mä retiro sata, tantachasiñataki evangelio arunakaw ukanxa qhanañchasir. Mä abuelita, mä taykitax utjäna. Ukaxa qhispiyasiñ jupax katuqän. Nayax qhispiyatax, jani chachaxax munkiti qhispiyasiñ katuqän. Sarañän uka retiror, awkisitupar parlxayatän, janiw sän maynix. Ukata qhip qhipawa, yaw, sasinaw saräna, uka retiror. Arunak ist'iwa. Ukatxa, kunjams ist'taxa, parlt'añäni, ist'at, ist'at. Ukat jumax jan juchanïxta, janiw juchanïxtsi. Abuelax isch'ukiskiw ladopan. Jan jumax juchanïkta, juchanïtaw. Kunatsa aka uraqin k'arisipxi, siw. Janiw tiempo utjkiti k'arisiñatakix, sa. Janiw juchanïkti, siwpax. Pastor ukham jist'asixa, qhurut janich. Janiw nax juchanïkti, ni qhuru jaqïkaraktsa. Wal abuelitoxa, esposap abuelitaxa, ukatxa, kunjamatsa jan jumax juchanïkasma, jumax juchanïtawa, siw. Jumax mä empresa lurayätaxa, transportïn ukaxa, mä jaqiruw takxattaxa. Ukatxa wali ch'ama tukt'asa uka qullqpäkataxa. Janit uka juchäkixa, siwa uka taykaxa. Uka jaqiru takxataña uka juchati, entonces nax juchanïtwa, siwa. Jumaxa 50 jila maranïxtawa. Ukatxa, 18 maraniw nayaruxa arknaqistayätax. Ukaxa juchati, ukax juchawa, 18 murmi, mä chachar arknaqañaxa. Jall ukanakat jupanakax sasipxäna. Purapata, purapata ukham sasipxäna. Ukat, uka umax unxtayasipkakïn, unxtayasipkakïn, taqi kast q'añunaka mistanïnxa. Uka juchati, kunas juchaxa, säna. Nanakax amuytat sumjamätanxay. Wali suma utjistu paciencia. Munasiña, khuyapt'ayasiña. Chiqpach, chiqpach jiwasanxa uñstaniwa, chuymaman unxtan, unxtanixa, uka q'añunakax mistaniwa. Janiw juk'amp parlxäti. Taqi kasta uñstanixa, q'añunakaxa. Animalanakas, anunak, phisinaka, q'añu, q'apkirinak ukhamaw unxtanixa. Sapa maynita mistani, sapa maynin chuymanakamäta. Ay, sapta nayax pastorätwa, sapta jumanakax. Nayax ajayun phuqt'at sarnaqaskta, arunak qhanañchaskta saptaw, nax Bibliat yatichta. Kunas mistpachän jakawixanxa. Q'añu, q'añu animalanaka. Biblia qillqatan ukham saski. Kuna quqätansa. Amuyt'aptati? A ver, jumanaka mä quqam, kuna kasta quqäptas jumanakaxa. Jumanakaris maya maya miskt'apsma. Jumax jan wali quqätati, suma quqätacha. Janiw jumanakaxa arsunipktati. Nayax suma chikatax suma, chikatax jan suma ukhamäskta, saptacha. A ver, khitinakas suma quqäptax amparanakam aytapxam. Qhipaxar uñtapxa. Jumanakax amparanakam aytapxam. Janixay maynis utjit suma quqaxa. Jan wali quqakamakïtan. Jiwasax sallqata uñjasiwaytanxa. Kunjam sallqatäptsa, nayaxa walïtsa, sumarakïtwa, jall ukhama. Jumanaka ukham lup'ipxayätaxa. Jumanakax sallqatäptawa. Jumanakax falsokïptawa. Sallqanakäptawa. Kunsa jichhax lup'taxa. Nay jakkasaxa, uka suma, uka tawaqitamp uka waynuchump jakkasaxa, uka nayaxa wali sum amtanakan ukham amuyasipta. Kunakast quqatasa. Jan walïtawa, jan wali quqätawa. Kuns lup'taxa. Wali sumawa saptaw, manax wali suma quqätwa saptaw. Ukham jumapachaw t'unjasisktaxa. Jan wali quqax kuns lurixa, khuchhunukuñawa siwa. Ukaxa sallqächixay. Nax wali sum lurask, nayrar sartañaxax wali sumäniwa. Ukham saptawa. Jumanakpachpaw t'aqhisipktaxa. Uka achunakat uñt'atäpxätawa saraksa. Kuns uñt'apxanixa? Sallqati, ñanqhati, suma askicha. Utjarakiw falso profetasa. Ukat anqaxat mantanitayna. Ukat jupa manqhanxa loboskanwa. T'unjaña jupax uskusini. Suma jupaxa ovejam isthapt'ataw uka qamaqix jutäna. Sallqhiri. Ukat jumanakaxa jan amuyt'asipxam uka qamaqinakatxa sarakiwa. Falso profetanakatxa. Jupanaka ovejar uñtataw isthapt'asipxi. Wali sum parli, wali suma jaqi, ukhama ukhamawa, jupa manqhansti mayjawa. Amuyt'aptati, 21 ukan liyt'apxañäni. Janiw khitinakatixa, Tatay, Tatay siskitus ukanakaxa, taqini alaxpacha markaruxa mantapkaniti. Jan ukasti khitinakatixa Awkixana munañapa lurki ukanakakiwa mantapxani. Janiw taqinixa alaxpacharux mantapkaniti sixaya. Janiw khitinakatix Tatay, Tatay siskit ukanakax taqini alaxpacha markarux mantapkaniti sixaya. Tatitur iyawsapxi jupanakaxa, Tatitur thaqhapxi. Taqina aka qillqatan siwa, janiw Tatay, Tatay siskitus ukanakax taqini mantapkaniti alaxpacha markarux siwa. Janiw taqinix mantapkaspati sixaya. Jumanaka thaqhaptati, Tatituru arnaqasiptati, jumanaka manttati. Janiw taqinix mantkaniti sixaya. Maynixa yatiñapawa. Khitisa mantaspa alaxpacha markarux. 21. Jan uka, jan khitinakatix Awkixana munañapa lurapki ukanakakiw mantani siwa. Ukatsti khitinakatix Awkixana munañapa lurapki ukanakakiw mantani siwa. Janiw Tatay, Tatay arnaqasiñasäkiti. Jan ukasti munañapa lurañasawa. Kuntix jupax siskistuxa, uka lurañasawa. Yatiqañasaw kunsa, Tatitun munañapa. Tatitun munañapa yatktanxa ukanakaki mantaspa siwa. Alaxpachar mantañatakixa Tatitun munañapa phuqhañasawa. Tatitux khithirus kusisiyi Tatituruxa. Khitisa, khitirus katuqani uka. Tatituna munañapa may apanuktan maysaruxa. Solamente jiwasax Tatiturukiw artanxa. Sirvisktana, ukxa amuyt'aptati. Qhipaxankirik amuyt'aptati. Kar uñtanipxamcha. Amuyt'aptati. Alaxpachar mantañatakxa, nayraqatax kun lurañapasa. Tatituna munañapa lurki ukanakakiwa mantapxani siwa. Art'asipxiw tatay, tatay sasa, sirviski, ofrendaski, trabajiski. Janiw taqirix mantapkaniti alaxpacharuxsi. Sirviña, luraña, ofrendaña, janiw ukaxa jan walikiti. Lurañasaw jiwasaxa Tatitur munañapa. Jumanaka liyt'apxarakismawa. Kunapachatix uka uruxa purinkani ukapachaxa, waljanirakiwa sapxarakini: Tatay, tatay, nanakaxa sutimaruw parlapxayäta. Sutimarurakiwa ñanqha ajayunakurusa jaqsupxayäta. Ukhamaraki sutimarurakiwa walja milagrunaksa lurapxayäta sasa. Tatitu Jesucristuna sutiparuw taqi kuns lurapxayät siwa. Nanakaxa sutimaruw parlapxayäta. Sutimaruki ñanqha ajayunaksa jaqsupxayäta sarakiwa. Sutimarurakiwa walja milagrunaksa lurapxayäta sarakiwa. Kawkir punkus ukaxa. Wali jasak sarañaw uka. Ukaxa, ukaru art'aniñax kawkirisa, arsuniñax. Amuk qunuñaw ukat facilaki, jan ukachax arsuñaw ukach facilaxa. Qunt'at amitukipa, jumak parlaskam nax amukiska, jall ukhamati. Awisaxa, ni facilakiti, ukarux arsuniñax. Kuna punksa ajllisipktaxa, anchu punkxaya. Kuns jikxatatax, chhaqhaña, chhaqhaña punkunkasipktawa. Ukat ikisktawa, jumax chhaqharaki, chhaqhatawa. Kunapachatixa arsuntan ukax janiw chhaqktanti. Qhipaxankirinak arsunip. Kawkiris walixa, Tatitun arunakapxa, nanakaxa sutimaru parlapxayäta sixaya. Sutimarurakiwa ñanqha ajayunakxa jaqsupxayäta sarakiwa. Ukatxa, uka yanqhaya supayan apnaqataxa, jupaxa librexänwa. Jupaxa ñanqha ajayunakxa jaqsupchïnxa. Ukat ukhamasti ñanqha ajayum jakaskakispati. Yanqha supayar jaqsuñaxa askiwa. Jesucriston sutipar sasaxa. Ukatxa sutimaruraki walja milagrunakxa lurapxayäta siwa. Ukanxa benditosan yatichistux kunsa. Luränwa suma obranaka. Jan sum yatkasa. Tatitun voluntadap jan sum yatkasa uk luräna. Wali sum obra luraski, ayunaski, oraski, ofrendaski, sirviskaraki, jakawipan. Janiw Tatitun voluntadapx yatkiti. Alaxpacharux mantanit, janich, jani mantkaspati. Ukatxa mä jiskt'a. Walt'at jaqinakawa, Tatituru uñist'ayasiñataki, wali suma chuymapar purt'ayañataki, alabapxi, sirvipxi, ukarukiw jupanakax uñtapxi. Janiw jupanakax yatiqañ puedipkiti kawkirisa Tatitun voluntadapax. Jupanakaxa kunsa uñtapxi. Luraw, luraw, Tatitu, arnaqasiñ, ukaki. Wali sumjama amuyatax. Tatitun voluntadapax kunas. Khitirus ukaxa. Khitirus bendice. Kunarusa jupax uñti. Supaya saram, qullawi, katuqaña. Aleluya, amén. Ukanakaru, jilaparti jupanakax lurapxi. Qillqatanxsi, tatay, tatay, sapki ukax janiw alaxpachar mantkaniti sarakiwa. Jumanakax lup'iptaxaya. luriwa, janiw ukax. Jiwasaxa Tatitun voluntadap lurañapawa, ukatwa mantsnaxa. Jupanakax lurapxatänawa, profetizapxatayna, supaynak alisupxatayna, wali jiwatanak saktayapxatayna, ukatsti, aka 23 liyt'apxañäni. 23 liyt'apxañäni. Ukapachasti nayaxa jupanakarux sarakïwa, janipuni jumanakarux uñt'apksmati, nayat jitiqtita, jan wali luririnaka sasa. Kunjams Tatit Jesusax ukanx arsunxa. Janiw wali jaqinakäkiti sänwa, juchararanakäpxiwa. Jan wali luririnaka. Jupanakax apanukupxänwa. Maldicionan katuqapxäna siwa. Janiwa jan walikiti supaynak alisuñaxa. Profetizañas janiw jan walikarakiti. Kunats jupanakaxa maldición katuqpachänxa. Kunats jupanakax jan wali lurir sasispachänxa. Janiw jupanakaxa uñtapkänti. Janiw munapkänti. Janiw voluntad, Tatitu Diosan voluntadapx yatipkänti. Jupanakati munapxaspäna, lup't'apxaspäna, Diosat lup'ipxaspäna, voluntadapax kunasa yatxatañar uskusipxaspäna. Kuns jupanakaxa, kunxarusa sayxatapxani, uñxatsipxani. Tatitun voluntadaparuwa sayt'asiñasa. Kuns jupanaka lurapxi, supayar alisusa, milagronak lurasa, suma obranak ukampiw nayax Tatitur kusisiyäxa, sapxän, narux bendecitaniwa, sasina. Janisay obrapax jan walikiti. Pantjasiwayapxiw jupanakaxa. Kawkïris Tatitun voluntadapax ukhamaxa. Mä jiskt'a. Mä jaqixa juchanïchi ukax alaxpachar mantaspati. Jumax wali suma jaqïtaw sätam, supayxa alistax, milagron lurta, profetizanwayta, jumanaka ofrendapta. Entonces, wali askïtaw jumax mantam, ukham sanit Diosaxa, juchanïtaw ukatsa. Jumanaka, janiw juchanïsax alaxpacharux mantksnatixa, siw. Qillqatanxa, Tatitun voluntadapax kunasa. Ukhamax khitis mantaspax alaxpacharuxa. Justunakakiw mantanix, santo, jan juchani. Tatitun munañap luririnaka. Tatitun voluntadapaxa, jiwasax santo tukt'añasa. Q'uma, alaxpacharuxa mantaniwa. Ukaw Tatitun voluntadapaxa. Kunjams palta, kuna kasta quqatansa ukat paltanxa. Jan wali quqanak. Jani jiwasax ch'amasa mantksnati. Tatitun voluntadapax kunasa. Tatit Jesucristo khithanitana, khithanitana aka uraqiru, Tatituru, taqi juchanakas q'umacht'awayistu. Jupa tuqiwa, jiwawip tuqiwa, taqi juchanakas q'umacht'ayistu. 6:23 anx kamsisa. Juchan waxt'äwipaxa jiwañawa sistuwa. Jesucristo jutatayna, ukataw q'umachiwayistuxa. Tatitun voluntadapax kunasa. Jumanakax jan wali quqanakäptawa. Ninaru jiwasaxa wakt'istan mantañaxa. Jumanakaxa kuns iyawsaptaxa, Jesucristur, Jesucristo katuqtanxa, Tatit Jesucristoxa jiwas juchanakas lantiw jiwatayna. Ukaru katuqañasa, ukaru katxarasiñasa, ukaw Tatitun voluntadapaxa. Kunas Tatitun voluntadapaxa, Juparuxa katuqaña, iyawsaña. Nayapachax janiw qhispiyaskiristi, ni alaxpacharus mantkiristi, ni nar mantañaxa wakt'itu. Pero Tatitu jutatayna, naya lantiwa juchanakas layku jiwatan. Uk nax katuqta, ukaw Tatitun voluntadap nayax katxarasta. Tatit Jesusaw q'umachawayxitu taqi juchanakaxata. Amén, hermanos. 22 arsi. Aka jupanakas tatay, tatay sasipkisa, lurasipkis wali sumanaksa, jupanakaxa janira uñt'apkiti Diosan voluntadapxa. Diosan voluntadapxa jan yäqapkiti, kunas jupanakatak importantexa, supayar alisuña, janwa ukatxa profetizaña, supayanak alisuña, usutanak jiwatanak jaktayaña, ukanakankasipkiwa, chuymanakapans kunas juchanitanicha, juchaniwa. Obras luraski wali suma. Ukatxa, janiw Tatitun voluntadapxa phuqhañ puydipkiti. Uka versiculonakchix jiwasax arstana, yaqhipanakax sapxarakiwa, jisa, amuyt'twa. Jesucristoxa jiwiwa, nayax ukarux iyawstwa, taqi juchanakax q'umacht'awayxitu. Ukatxa jist'asipxarakiwa. Jumax vueltat k'aristati janicha, janit lunthatasxta, janti juchix lurxta, jall ukham. Kuns parlaski. Jakawisat vueltat parlaskistu. Ukat amuyt'asa, uk entiendisaxa, jumanakax k'arisxaptat janicha. K'aristan. Lunthatastat janicha. Lunthatastaw. K'aristawa. Lunthata. Juchxa lurtat janicha, lurtawa. Jumanakax luraptaxay, ukat juchararaxaraktawa. Ukhan sum amuyt'añ puydipkit yaqhipaxa. Vueltat nayaxa k'arisi, lunthatsi, ukatxa, kunjama juchanïxarakiktwa, sapxiwa. Kunapachati Jesucristoxa cruzan jiwayatänxa, ukxa taqi juchanakasxa q'umacht'awayxatayna. Ukham qillqatanxa escribitawa. Taqi, taqi juchanakasa. Qalltata, Adanat qalltasa, hasta ultimkam kunapachat jutkan ukhakama. Wasuru, jichhüru, jutkani uk urunakatpacha, taqpacha q'umachawayxistu taqi juchanakasa. Ukhat uksaruxa, ukatxa k'arista, vuelta jan parltat arstat, janiw khit amuyt'añ puydipkiti. Ukata wali sum jan entiendeñjama. Ukat jupanakax sapxiw nax juchanïtwa sasina. Jupanakax arsusipkakiwa. Kunapachatix Jesucristo jiwatayna cruzan ukaxa, kuna juchanaks q'umachataynaxa, taqi juchanakas q'umachataynaxa. Juan Bautista jutkatan ukaxa, Jesusar bautisxasinxa, qhipüruxa, ukat uñtasaxa, khayxaya, Diosan Corderopaxa, aka uraqin juchap apaqirixa, sasa uñtanxa. Kunsanch munix, qalltata tukuykama. Taqi juchanakasa. Aka uraqin jakir jaqinakan juchap apxaruwayan, qillqatankiwa. Kunatsa ukxa jiwasaxa pantjastanxa. Tatit Jesucriston jiwawip tuqiwa, jiwasax qhispiyatätanxa. Ukat kuns lurarakixa, k'arisiwa. Ukhit jan yaqhipax amuyt'añ puydipkiti. Primera de Corinto uñxatt'apxañäni. Primera de Corintios, capítulo 7. 7:2. Ukampisa sinti wachuqa jucha luraña utjatap laykuxa, sapa mayniwa warminïñapa. Ukhamaraki sapa mayni warminakarakiw chachanïñapa. Janiw uka munapäwixa atipjkañxa puedkaspati. Chachasti warmipampixa, chachjamaxa, taqi luräwinakapa phuqhañapawa. Warminakasa, warminakarakiwa, chachapampixa, taqi luräwinakap phuqhañaparaki. Warmin janiwa janchipaxa jupankxiti, jan ukasti chachankxiwa. Ukhamaraki chacha janirakiwa janchipaxa jupankxiti, jan ukasti warmipankarakiwa, sarakiwa. Casarasiñaxa, janiwa kun sañs mun uka aruxa. Uka amparaxa dueñoniwa. Umxatañ munta, bolsillor amparayantañ munta, taqikun aka amparax nayankchixay, taqikun lurirista aka, ukat nan amparaxächixay, ukat janiw yaqha aka amparax apnaqkaspati. Nayaw dueñopata aka amparanxa. Amuyt'aptati, kunapachasa, a veces nax apnaqañ uka ampara munt kut. Jani puedti apnaqañ ukaxa, janiw nan amparaxäkiti, janiw dueñopäkti. Kunapachati mayni casarasixa, mä chachampi, mä warmimpi casarasi ukkhaxa, jupanakax mayarukiw tukt'xapxi. Juntu ikipxi, manq'apxi juntu, jani ukakiti. Kut kunsa katuyasiñapax. Solteronakax ist'apxam. Casadonakasa. Kunsa entregañapax, kunsa katt'ayañapax. Aka cuerpoxaxa, chachar katt'ayxañapaw, y chachasti warmir katt'ayxañaparakiw. Sapaxa, sapakayat uka ikiñ muntxa iktu, manq'añ muntxa manq'tu. Ukatxa sararakt pasiri, ukaxa sapakayat. Kunapachati casarasta ukaxa, uka cuerpoxa, janiwa jupankxiti, katuyxañapawa chacharu y chachasti warmiru katuyxañaparaki. Ukaxa dueñonixiwa. Ukawa sañ munixa, uka aruxa. Amuyt'aptati, an cuando juntasipchi, casarasipchi ukaxa, jakawix kunas, chachaxa sarxiw trabajur. Utaruw qhiparicha warmixa. Ukat tukt'ayxasaxa. Ukat fiestar sarañansa esposanakaxa sarawayxi. Ukat makpa, ukat yaqhanakampi uka amparat katthapis thuquntasipki. Ukax nan janchixawa, siwa. Ukat umapxaraki. Kunapachati casarasx ukax, kunsañs mun casarasiñax. Janiw alaqa juntasiñ ukakïkiti. Taqikunaw katt'ayasxañ, kuns katuytanx. Cuerposa. Nayan munañaxa. Cuerpox katuyxaña. Esposaxaru. Ukatxa esposaxaru, esposoxaru. Kunapachati mä señoritaxa, mä cafecito invit'ata. Ukati nayax luraxa, sarawa. Khitisa, khitisa ukaruxa. Ukaxa, esposati, jan kuchix nayacha. Kunatsa esposaxa saspax. Khitis uka señorita umaski. Nayaxaya. Jani misioneraruxa invitkiti. Khitisa, esposati, jan kuchix chachach warmich. Jupax anqanktwa. Ukatxa jupax utankaskiwa. Uka señoritax nayaruwa irpaskit. Misionerat nayacha. Ukaw amuyt'añasaxa. Ukatxa misionera Luisaw ukxa saspax. Ukat Andresaxa, ukham jaki, uka walipachati. Jiwa señoritakiwa, jall ukhama. Janiw ukax suma askikiti. Nayax t'unjañatakiw ukxa luriristxa. Na esposaw ukxa arsuspa. Yatiw jupaxa. Kunas nayatakix wali aski. Esposaw yati. Nayaxa yatiraktwa esposaxan jakawipa. Kunjams jupax kusisispa. Jupax yatirakiw nayax kunjams kusisitsa naqararakirista. Kuns wawanakax kuns munapxi, dulce. Dulcek manq'apxi, kunas kamachaspa. Diabetes katuspaxa. Jan lakach'kanakani. Ukham taykhapaxa. Suma jakaña utjañapaxa. Ukawa casarasiñaxa mä matrimonio taypinxa. Uka Tatitur sisk'achkaspa, ukhamaw kunapachatix munañap lurki ukhaxa. Janiw chuymanxa, Diosan voluntadapax ukawa. Tatitur katt'asxaña. Janiw jupax jan sum yatkasax apnaqkaspati jakawipxa. Jiwasaxa ukxa, jan yaqtanti Tatitun voluntadapxa. Jakawixax nayankiwa, jall ukhama sarnaqaptaxa. Ukatawa, llakisiña, t'aqhisiñanakax purini. Janiw matrimoniosa ukakikiti. Jesucristompi jiwasampixa ukhamäñaparakiwa. Jumanakax qhispiyasiñ katuqaptaxay, kunapachati jiwki ukhaxa, taqi juchanakas q'umachawayxi. Q'umaxtanwa, q'añuyatanwa. Nayaxa askiyätu juma qhispiyt'asistax Tatit Jesús, jall ukhama. Kunsañs muni. Nayaxa Tatituruw katuqaskta. Diosar Tatit Jesusaruw katuqaskta. Uk sañ muni. Nayax jani juchanik, nayax q'umatwa, askïtwa, justutwa, jani kuna juchaniktsa, ukäkiti. Kunapachati paltan. Q'uma. Qhispiyata. Ukax kun Tatit Jesucristo nayax katuqtxa. Mä chachatixa, señorita jumax nanxa, noviaxatawa, jall ukham janicha. Ukhamarakiwa, Tatituruxa katuqtanxa. Ukatxa janiw juchanïxti, q'umaxtwa, Tatit Jesucristowa, nayanxa, qhispiyirixaxa. Kunas ukatxa, ukat qalltixa. Kunas ukat qalltixa. Ukatxa matrimonio ukhar juti. Yaqhip matrimonionakaxa, janiw q'añukiw casarasiñ munapxi. Jesucristomp jiwasampi qhispiyataxtan, q'umaxtan, justo aski jaqixtan. Jakawixaxa, Tatituruwa katuytanxa. Khitirus jakawim katuytaxa. Tatit Jesucristoru. Amén, hermanos. Tatit Jesucristow jiwasarux irpistani. Jupaxa wali suma churistan jakawxa. Ukhama mayni jakañapa. Amén. Jani yaqhipax jist'añ munapta. Ay, jani qhispiyata jani juchanik. Napachiw apnaqasiñaxax sapxi. Naya apnaqasiñaxax sapxiwa. Mä señoritanaru invit'itu. Jupampi sarnaqaxa, wali sumas jakaspa ukham, janiw ukhamäkiti. Jan waliruw ukxa mantaski. Ukatxa t'aqhisiniwa, jachaniwa. Amuyt'aptaxaya, hermanonaka. Ukanakx wal amuyt'añasawa. Nayax qhispiyatätwa. Janiw juchanïkxti. Tatituruw iyawsawayxta. Tatit Jesusar katuqawayxta, janiw juchanïkxti. Jichhaw jupax narux apnaqitani, machaq ch'am churitani, suma sartañaxataki. San Mateo capítulo 6. 6:33. Liyt'apxañäni, San Mateo capítulo 6:33. Ukhamasti, nayraqataxa Diosan reinop munapxam, ukhamarak kunatixa chiqäki jupana nayraqatapana. Ukanaka, ukatsti, taqi aka yänakxa jumanakarux churatakipxätawa. Sí. Nayraqatxa Diosan reinopx munapxam sixaya. Ukhamaraki, kunatix chiqäki jupan nayraqatapanxa ukanaka. Ukatsti, taqi aka yänakxa jumanakarux churatakipxätawa sarakiwa. Kunapachatix cristianonakaxa arknaqaña utjatayna, kunapachatix Europa tuqinxa, utap apanukuwayaña taqi kun. Ukatxa Norteamérica jikxatapxatan, Norteamérica purisaxa, nativonak taypir, jupanakam ch'axwañapan. Uka uraqinaka, janiw utjkänti, kawkhar qamañapas. Uka Norteamericano purint'xsaxa, qalltänwa, nayra, kuns jupanakaxa jakañatakix munapxänxa. Maynixa kunsa jakañatakixa wakisispaxa. Callenkaniti. Kunas mä jaqix necesitix. Mä uta utjañapa, mä techo. Utacht'ata. Jupanakaxa, ukatx lup'ipxiw. Diosaw jiwasaru imistu, jichhakamas imaskakistuwa. Europata, Norteamericama jupanakax jutapxatana, quta lamaranjama, barconakana. Diosaw imatayna, jupaxa ukataw puripxatayna. Jichhakamaw, Diosaw qhispiyistu jichhakamax. Ukham nayraqataxa, kunsa wakt'ay mä iglesia lurapxatayna. Jan Diosampi janiw kuns lurksnati sapxänwa. Dios, jupa, Diosataki mä iglesia lurapxatayna Norteamerican tuqin. Ukaru puripxäna. Ukat arunak ist'apxäna. Ukatxa Tatitur sirvipxäna. Diosaw irpaskäna. Diosaw jakan churistu, juparakiw irpistu, ukham iglesia lurt'asaxa. Ukatxa payir construcción lurapxatayna. Lurapxatayna mä yaqha uta. Kunas uka qhipa payiri ukax. Payiri utachawix kunansa. Anti colegio ya, escuela. Escuela utachapxatanax. Wawanakataki. Jiwasax Tatitur ukat uñt'tanx. Wawanakasax Tatitur uñt'añaparakiw, ukax yatichañarakiwa. Colegio taypina. Biblia yatichänxa arunaka tuqi. Primer iglesia, segundo colegio. Kimsiristi, sapa maynirakiw utap lurasïna. Kunsa nayraqat lurapxataynaxa. Iglesia. Jakawi qalltanxa, purt'anipxatän ukaxa, iglesia, Dios nayraqata. Uka Diosa ukharux bendecichixa, wali ch'amani jach'a paysawa. Jani kunas utjkänti. Nipuniw kunas utjkänti, Europaru apanukunawayasina, jupanaka escapanxapxatän. Istichaxa Estados Unidos ukaxa. Versículo 30. Ukhamasti nayraqatax Diosan reinopa munapxam, ukhamaraki kunatix chiqäki jupana nayraqatapanxa ukanaka. Ukatsi taqi aka yänakxa jumanakaruxa churapxarakïtamwa. Taqi kunwa churi Diosawa. Nayraqataxa kunsa maynix lup'ispa. Estudiantenakaxa kunats jupax estudie. Ukaxa jutkan uka maranakataki, futuruxataki sapxiwa. Universidadaru sarapxi. Kuns nayraqatax lurix, universidad kuns munapxix. Nayraqat suma empresaru mantax ukati, janiw ukakiti. Kuns nayraqatax jumanakax lup'iptax. Wali suma uñtaniwa, uka señoritas, uka waynasa, ukhamat uñch'ukipta. Khitis nayraqatax uñtañamax. Khitirus uñtaxa. May, kunats maynax casarasi. Cuerpopar munañap churañataki, kunatsa. Nayraqataxa. Jakkasaxa, kunsa maynixa saspa, kawkharsa, kunjamsa. Ukas wali suma utjawiw. Kunjam sumaxa, kawkhankasmas, kawkhans qamasmax. Wali suma utana jayana kunjamaspas. Nayraqataxa, ukhamasti nayraqatax Diosan reinop munapxam siwa. Diosar thaqtapxa. Taqikuna. Ukhamaraki kunatix chiqäki jupan nayraqatapanxa ukanaka. Ukatsi taqi aka yänakxa jumanakarux churapxarakïtamwa. Manq'iwa munañapa janchir churañataki, ch'amaniñapataki. Estomagox mayitu ukati manq'i. Nayraqataxa Diosawa. Jani kunjams Tatiturux sirviristxa. Jani ch'ama utjkiti, jani yatiña utjkiti, jani qullqi utjkiti. Nayraqataxa kunas, kunsa lup'tanxa. Dios mayaruki. Iglesia, nayraqata. Uka Diosa sari, uka taqi kunsa, jiwasaruxa churarakistu. Ukatxa mä promesa churawayi. Kawkhantixa aka marataki promesa churawayi Tatituxa. Hebreos capítulo 11, verso 1, aka promesa churawayistuxa. Se espera. Promesa akiriwa. Iyawsañaxa katuqaw sas taqi chuymampi suyt'ktansa ukawa. Ukhamaraki chiqapapuni iyawsañaxa kuntix jan uñjktansa ukax chiqätapa. Ukaw promesaxa. Jiwasaxa phisqa maraw aywayir phuqt'awayi. Cancillería Boliviana ukaru aptanxa. Phisqa maraw phuqt'awayxi. Ukachixa vueltat renovasktanxa. Mayo nanakaxa taqikuna papelanakxa luqtxapta. Chiqa aprobawayxistuwa. Jichhax irnaqaskakiñäniwa, aywayip ukampixa. Nayraqatax mä iglesiampi kawkhansa sartañänixa. Wali jan walt'añanak utjäna. Tatituxa churapunistuwa, amén, hermanos. Jichha maraxa utjaniwa, iyawsañ tuqixa. Nayraqatax utjaniwa mä iglesia. Arumanthi dueño utjix última reunionani, palt'añataki. Ukaru mantañ munxtanxa. Jumanakax oranipxarakïtawa, Diosat mayt'añäni uka iglesiar mantañataki. Ukat evangelio aptañ munta. Akhakamaw jichhax palt'awaytana arunakxa. Jichhax Santa Cenaw jichhürux utjani. Aka domingo qalltana, Santa Cenaxa, amtastanwa Tatit Jesucristota. Kunjamti jiwasaxa qhispiyasiñ churawaysta. Los guías de zonas a servir a los hermanos. Entonces, ahora invitamos, ¿no? Para el pan, ¿no? Hermano Gregorio Nari, ¿sí? Va a invitar ahora, ¿eh? Vamos a ver, hermanos, pueden. Pues, Padre, Señor, te damos gracias por este día, Señor, también por su palabra, Señor, usted, a través de su palabra, descubre nuestro corazón, Señor. Señor, este día, Señor, también recordamos el 1 del mes, también recordamos su sacrificio, Señor, que ha ofrecido por nosotros, también por todo el mundo, Señor. El pan que hoy tomamos también, símbolo de su cuerpo, Señor, que ha sido sacrificado, Señor, por nuestros pecados. Dios Padre, Señor, queremos agradecerle, Señor, por ese sacrificio usted nos dio, Señor, también la libertad. Gracias, Señor, por este tiempo y así oramos en el nombre de Señor Jesucristo, su Hijo.